Buenos días, Angie, Evelina. Buenos días. Dzień dobry. Ahora ya sabéis, no queréis hablar una encima de la otra. Lo único que hay que decir quién primero contesta, porque si no, nos quedamos aquí. Como llamado a lista. Sí, Angie Belir, entonces voy yo. sí, exactamente. Bueno, Angie sí, porque empieza con A, Evelina empieza con E, entonces viene después. Pero realmente yo lo dije ahora primero Angie, porque la veo primero Angie y luego Evelina, por eso. Więc tutaj Kalo się śmieje, że już doskonale wiemy, jak to działa, że nie chcemy mówić jednocześnie, tylko że najpierw musimy ustalić, która odpowiada jako pierwsza, która jako druga. Angie mówi, że no najpierw pojawiło się imię, więc ona zaczęła, potem ja. Kalo tłumaczy, że dzisiaj tak to powiedział, ponieważ jako pierwszą widzi Angie, a potem mnie na ekranie. Muy bien, pues vamos a empezar una sesión investigativa, que ya sabéis cómo funciona para los viejos, para los nuevos. Voy a leer esto que es importante. Więc zaczynamy dzisiaj sesję badawczą. Ci z Was, którzy jesteście już z nami dłużej, wiecie, jak to działa. Dla nowych widzów przeczytam tekst. La sesión de investigación esotérica con método Grifasi es una sesión puramente didáctica y la información que emerge durante la sesión está influenciada por la parte racional de soporte y del hipnooperador. No, es esta introducción ¿No? que ¿No es tengo yo. esto? No. Bueno, no sé qué me han dado. Desde Precisamente, que me ¿no? llamo Calo, estoy aquí Ah, con Angie, con Evelina. me han dado esta, perdón. Es que yo soy responsable, digamos, de todo el team, entonces también de la investigación. Y se nota, ¿no? Muy bien. Pues, a ver, que lo busco en el correo. Mm, la verdad es Solo que lo tengo... tengo en polaco, no lo tengo en español, por si acaso. Sí, es que la cosa es que tengo muchísimas cosas que hacer, entonces muchas cosas las hago así como al momento, no las tengo preparadas. Introducción Więc es esta. Ay, se llama presentación. Introducción son solamente instrucciones. ok. I el archivo jest prezentación. Mały tutaj błąd nam się wkradł. Kalo otworzył nie ten plik, który trzeba, żeby przeczytać. Śmieje się, że widać, że on jest odpowiedzialny za wszystko w teamie. Aczkolwiek, jako że ma dużo rzeczy do zrobienia, wiele rzeczy robi w danym momencie. Dlatego tak to wygląda. Entonces, la primera parte de la investigación debe desarrollarse respetando escrupulosamente el protocolo, compuesto por aproximadamente 10-15 preguntas. ¿No? Tampoco es esto. No es eso. Lo puedo No traducir, sé, pero no es eso. no sé cuál es. ¿Qué es? Oye, Hola, soy Calon. No lo tengo, ¿Cómo te presento? no lo tengo. ¿y tienes otro correo de la semana pasada? Porque la semana pasada No, cuando no, hicimos el no, ciclo, sí no, tenías este no, archivo. porque durante una semana me llegan miles de correos, entonces tengo que hacer limpieza. Vale, pues Mm. empezamos con el protocolo, chicos, chicas. Zaczynamy w takim razie od protokołu, bo to wciąż nie ten tekst. Es que me los ha mandado Francesca, pero no sé qué me ha mandado. No sé, espera. O sea, siempre son 5 archivos en el correo. No, tengo tres. Bueno, entonces Tres, ok. seguramente como me la... Sí, es el ciclo, la presentación, la que buscamos, y la introducción, que son Vale, instrucciones para hipnoperadores nada, solamente. no tengo. Vale, entonces nada, vamos a empezar. Angie, cierra los ojos. Halo, nie ma tego pliku, więc zaczniemy bez tego. Angie, zamknij oczy. Relájate, Angie, que voy a cambiar el thumbnail. O sea, Zrelaksuj się, a ja a- zmienię miniaturę. aprovecha para relajarte. A ty w tym czasie się relaksuj. Muy bien, vamos a empezar. I zaczynamy. Angie, a la cuenta de tres, vamos a una isla del Océano Pacífico. Angie, gdy powiem 3, udamy się na wyspę na Oceanie Spokojnym. La isla de Pascua. Na Wyspę Wielkanocną. Uno, dos, tres. Cuando estés allí, dímelo. Daj znać, gdy tam będziesz. Ya. Już. Ujú.
Ahora acércate a las famosas estatuas megalíticas medios enterradas. Zbliż się teraz do słynnych megalitycznych posągów, częściowo zakopanych w ziemi. ¿Qué sientes físicamente? Co czujesz fizycznie? Como si estuvieran conectadas más allá de lo que se ve, o sea, como profundas, como en la tierra hacia abajo. Jakby były połączone z czymś głębiej niż tylko to, co widać, jakby były połączone z czymś głęboko w ziemi. Pero siento corriente, como si se estuviera moviendo hacia arriba y la puedo sentir arriba abajo. Ale czuję taki prąd, taki przepływ, jakby coś ruszało się zarówno w górę, jak i w dół. ¿Qué percibes a nivel esotérico? Co odbierasz na poziomie ezoterycznym? Conexión tierra-cielo, Połączenie ziemi z niebem. como si Mm. jalara lo de arriba y lo de abajo hacia un punto intermedio. Jakby przyciągały coś od góry i coś od dołu do takiego miejsca pośrodku. Ok, ahora observa la isla desde arriba. Przyjrzyj się wyspie z góry. ¿Qué formas emergen antes tus ojos? Jakie formy pojawiają się przed twoimi oczami? Primero veo como un domo, como si tuviera como panales o así como estas figuras geométricas uniéndose entre sí. Najpierw widzę taką jakby kopułę, jakby to były jakieś figury geometryczne, które się ze sobą łączyły. Y después veo como si esas figuras pudieran penetrar como ese domo, como esas formas. I później widzę, jakby te figury geometryczne były w stanie przebić się przez tą kopułę, wejść w te formy, Un segundo, Símbolos. un segundo. symbole. Momencik. No, ¿ahora se me ve mejor? Está bien. Mejor, ok. Ahora observa aquello que es invisible a los ojos físicos y dime qué ves. Przyjrzyj się teraz temu, co niewidoczne dla oczu fizycznych. Co widzisz? La información que viene del cielo hacia la parte de tierra fluye como sin obstáculo, como que el domo no puede frenarlo. Informacja, która płynie od nieba aż do ziemi, przepływa bez żadnych przeszkód, tak jakby ta kopuła nie była w stanie jej zatrzymać. Alrededor de la isla veo como guardianes. A dookoła wyspy widzę strażników. A la cuenta de 3, retrocede en el tiempo. Alcanza el momento exacto de su creación. Na 3 cofnij się w czasie. Idź dokładnie do momentu ich stworzenia. 1, 2, 3. ¿Estás allí? Jesteś tam? Sí, Tak. Observa cómo los antiguos crearon estas estatuas. Przyjrzyj się, jak starożytni ludzie stworzyli te posągi. lo veo como si fuera un ritual o un movimiento como de ciertos compuestos, pero no desde lo físico, es como todo mental. Widzę to, jakby był niczym rytuał, jakby to był ruch różnych części składowych, natomiast nie dzieje się to w części fizycznej, wszystko jest mentalne. Y es como si fuera brotando de abajo hacia arriba y se complementa con electricidad de arriba hacia abajo. I tak jakby tryskało od dołu do góry i łączyło się z elektrycznością idącą od góry w dół. ¿Qué herramientas o técnicas utilizan? Jakich narzędzi lub technik używali? Solo veo como una reunión, como grupal y conexión o múltiples conexiones mentales para comenzar a mover esto que veo como más matérico. Widzę tylko spotkanie takie grupowe, połączenie wielu umysłów po to, żeby poruszyć to, co materialne. Como si la tierra se moldeara
como a ese ritual o a ese pensamiento sincronizado. Tak jakby Ziemia kształtowała się poprzez ten rytuał czy synchronizację myśli. Ahora permanece en ese tiempo y observa todo el proceso de realización. Pozostań w tamtych czasach i przyjrzyj się całemu procesowi ich tworzenia. Observa la atención que se da a lo largo del tiempo a estas esculturas. Przyjrzyj się uwadze poświęcanej tym posągom na przełomie wieków. ¿Quién es el comitente de estas estatuas? Kto zlecił stworzenie tych posągów? Tú dices eso y como que todos los guardianes que yo veo como alrededor de esta isla se voltean a mirar. Gdy to powiedziałeś, wszyscy strażnicy, których widziałam dookoła tej wyspy, odwrócili się, by spojrzeć. Bien. Como si esto floreciera como un vegetal, como una planta, pero pues no es planta, pero es así, como que emerge. Jakby nagle zaczęła kwitnąć, zaczęła rosnąć jakaś roślina. Znaczy, to nie jest roślina, ale to jest coś, co się wyłania. Ok. A la cuenta de 3, canaliza esta identidad. Na 3 zrób channeling tego czegoś. 1, 2, 3. Hola, ¿cómo te llamas? Cześć, jak masz na imię? El uno. ¿Quién eres? I kim jesteś? El uno. ¿Y cuál es tu función? I jaka jest twoja rola? Preservar. Z zachowaniem. ¿Por qué encargaste estas estatuas? I dlaczego zajmujesz się tymi posągami? No las encargué. Somos. Nie zajmuję się, jesteśmy. ¿Cuál es el objetivo final? Jaki jest cel końcowy? Conectar cielo, tierra. Połączenie nieba i ziemi. Desconecta, Angie. Desconecta. Vuelve al presente y dime. Rozłącz się, wróć do teraźniejszości i powiedz mi. Angie, ¿siguen estando energéticamente activas? Czy te posągi wciąż są aktywne energetycznie? No. Nie. ¿Su función original sigue activa hoy en día? Czy ich oryginalna funkcja obecnie jest aktywna? Intenta conectar, pero hay algo que es como que lo impide, como que lo bloquea. Entonces no. Próbuje łączyć, ale jest coś, co temu przeszkadza, co blokuje, więc nie. Ok. Ahora avanza en el tiempo, siguiendo la creación de las estatuas. Podróżuj teraz w czasie, podążając za całym procesem tworzenia tych posągów. Observa los procesos, los ritmos, las intenciones detrás de cada señal, desde la creación de la primera hasta nuestros días. Przyjrzyj się procesom, rytmom i intencjom kryjącym się za każdym znakiem, od momentu stworzenia pierwszego posągu aż do czasów obecnych. ¿Logras captar un objetivo oculto? Czy odebrałaś jakiś ukryty cel? Sí, siento que no tiene como un orden ni un ritmo específico, varía completamente. Tak, czuję, że tutaj nie ma żadnego porządku, ani żadnego konkretnego rytmu. Jest bardzo zmienny. Y me llegan imágenes como si quisiera romper precisamente patrones que están organizados, desestructurar, como abrir. I przychodzą mi obrazy, tak jakby to miało zrywać, miało niszczyć wzory, jakby miało coś otwierać. Es como si no se pudiera al final terminar de leer por completo, como si tuviera su propia inteligencia. Ale koniec końców nie udaje się tego odczytać całkowicie, jakby była w tym jakaś własna inteligencja. Sumérgete en la civilización que construyó las estatuas durante su construcción. Zanurz się w cywilizacji, która stworzyła posągi w trakcie ich budowania. Observa lo que ocurre a nivel físico entre esta población y descríbelo. Przyjrzyj się temu, co dzieje się na poziomie fizycznym wśród tej ludności i opisz to. Veo como un importante ritual que se hace desde el primer momento en que nace un integrante de ellos.
Widzę bardzo ważny rytuał, który odbywa się w momencie narodzin ważnego członka tej społeczności. Es como si una y otra vez compartieran su sangre, como si fueran especie o estilo de transfusión. Tak jakby dzielili się jego krwią, jakby to była pewnego rodzaju transfuzja. Buscan no ser tan diferentes entre ellos, como tener algo muy parecido. Bo nie chcą się od siebie różnić, chcą mieć coś wspólnego. Bien, ahora concéntrate en el nivel esotérico. A teraz skup się na poziomie ezoterycznym. ¿Qué percibes más allá de la apariencia material? Co odbierasz poza wyglądem materialnym? Que son uno. Ujú. Że są jednym. Sumérgete entre estas estatuas, entre la población originaria. Estar inmerso entre estas estatuas, ¿cómo te hace sentir? Wejdź pomiędzy te posągi, pomiędzy oryginalną ludność. Jak się czujesz, będąc pośród tych posągów? Como un silencio agradable, como un vacío necesario. Taką przyjemną ciszę i niezbędną pustkę. Y no extraño nada, es como ni la forma ni lo estelar, es como estar llena. I niczego mi nie brakuje, ani formy, ani czegokolwiek, tak jakbym była pełna. Ok, identifica a alguien de la época en que fueron construidas las estatuas que tenga una relación particular con una o varias estatuas. Rozpoznaj kogoś z epoki, w której stworzono te posągi, kogoś, kto ma szczególne połączenie z jednym lub kilkoma posągami. ¿Lo has encontrado? Masz go? Sí. Ujú. Tak. Bien, a la cuenta de 3, canalízalo. Na 3 zrób jego channeling. 1, 2, 3. Hola, ¿cómo te llamas? Cześć, jak masz na imię? Lial y noche. Lial y Noche. Lial y Noche. ¿Qué haces aquí? Co tutaj robisz? Soy de aquí. Jestem stąd. ¿Cuál es tu relación con estas estatuas? Jak jesteś powiązany z tymi posągami? Son nuestra creación. To nasza kreacja. ¿Y cómo te sientes al estar cerca de estas estatuas y por qué? Jak się czujesz, gdy jesteś w pobliżu posągów i dlaczego? Somos uno, uno con el todo, con la luz y la oscuridad. Jesteśmy jednością, jednością ze wszystkim, ze światłem i z ciemnością. ¿Por Gracias. qué? Porque en el universo no hay diferencia. Dlaczego? Dlatego, że we wszechświecie nie ma różnic. Ok, si te quedas allí, luego vuelvo a hablar contigo. Okej, jeśli zostaniesz, to za chwilkę do ciebie wrócę. Desconecta, Angie. Angie, Ujú. amplía tu punto de vista y observa desde arriba todo el territorio y la distribución de las estatuas. Poszerz swoją perspektywę i przyjrzyj się z góry całemu terytorium i rozmieszczeniu posągów. ¿Puedes percibir conexiones energéticas? Czy odbierasz połączenia energetyczne? Sí. Ujú. Tak. Concentra tu atención en una estatua en particular que te atraiga. Skup swoją uwagę na jednym z posągów, takim, który cię przyciąga. Explórala a nivel esotérico. Zbadaj go na poziomie ezoterycznym. ¿Qué sensaciones, símbolos o mensajes te llegan? Jakie odczucia, symbole lub wiadomości odbierasz? Como si fuera el centro, como si fuera lo más puro y el corazón de toda esta estructura. Tak jakby to było centrum, coś najczystszego i niczym serce całej tej struktury. Aunque no tiene como un ritmo determinado, es como si mi corazón se alineara a eso que no es mi ritmo, sino el de esa escultura, el de eso que está ahí. I chociaż to nie jest żaden konkretny rytm, czuję tak, jakby moje serce synchronizowało się z tamtym rytmem tamtej struktury, tego, co tam jest. Ahora observa a un individuo de nuestros días que camina entre las estatuas. A teraz przyjrzyj się człowiekowi w czasach obecnych, który spaceruje pomiędzy posągami. ¿Lo estás viendo? Widzisz go? Sí. Tak.
Bien, a la cuenta de 3, canalízalo. Gdy powiem 3, przepuść go. 1, 2, 3. Hola, Ay, Cześć. hola, Cześć. ¿cómo te llamas? Jak się nazywasz? Jorge. ¿Cómo? Jak? Jorge, Ah, Jorge. ¿Qué haces aquí? Co tam robisz? conociendo, explorando. Poznaję, badam. ¿Te gusta lo que sientes aquí? Podoba ci się to, co tutaj czujesz? Ay, no lo sé, es como intenso y me pone un poco nervioso. Nie wiem, to bardzo intensywne i sprawia, że jestem trochę nerwowy. Describe lo que percibes. Opisz to, co odbierasz. Como que soy yo en un tamaño mucho más grande, pero no soy yo porque no me reconozco. Tak jakbym był sobą, ale o wiele większy, ale jednocześnie nie jestem sobą, bo nie rozpoznaję siebie. ¿Ya? Nada Już? más. Tyle? Ajá. No, no sé, nunca lo había sentido. Es No. algo que no puedo describir por completo. Nie wiem, nigdy wcześniej tego nie odczuwałem, więc nie jestem w stanie tego w pełni opisać. Desconecta, Angie. Desconecta. Rozłącz się. ¿Qué tal, Angie? Jak tam, Angie? Bien, Dobrze. Bien, ahora observa el estado general de las estatuas en la actualidad. Przyjrzyj się ogólnemu stanowi posągów w teraźniejszości. ¿Cómo fluye la energía entre ellas? Jak energia przepływa między nimi? por debajo de la vidente fluye como naturalmente, pero por encima veo mucho, como mucha interferencia, como mucho ruido. Mhm. Pod powierzchnią, pod tym, co widać, widzę, że płynie naturalnie, tak jak powinna. Natomiast na górze widzę, że są jakieś ingerencje, że jest hałas. ¿Puedes percibir puntos de mayor concentración energética? Czy odbierasz punkty z większymi skupiskami energii? Es como lo mismo con lo que conecté ahora en el centro, es mucho más pura y potente, las demás son casi que iguales. To jest to, co odebrałam wcześniej. Ten w środku jest taki najczystszy i najpotężniejszy, cała reszta jest taka sama. Elévate por encima del sitio y obsérvalo desde arriba como un mapa global. Unieś się ponad to miejsce i przyjrzyj mu się z góry, niczym mapie świata. Ahora mira fuera del planeta y dime qué percibes. I spójrz poza planetę i opowiedz, co odbierasz. Como si fuera algo demasiado luminoso, que al estar bloqueado la luminosidad como que se esparce a lo ancho, más no a lo alto. Tak jakby to było coś bardzo świetlistego, natomiast jako, że ta świetlistość jest przyblokowana, rozprzestrzenia się ona wszerz, a nie na wysokość. ¿Visualizas conexiones externas a la isla de Pascua? Czy widzisz zewnętrzne połączenia z Wyspą Wielkanocną? Están como bloqueadas, pero es como si fuera una ruta o como en el mapa ver como un punto, como que ordena a los que están fuera viajando, o es como una coordenada importante. Obecnie są zablokowane, ale wcześniej tak jakby były trasą, albo jakby spojrzeć na to niczym na mapę, był to bardzo ważny punkt, który wyznaczał trasy, dawał koordynację podróżnikom. Ok. Bueno, ahora vamos a pasar a la parte exploratoria libre. To przechodzimy do części dowolnego zgłębiania tematu. Muy bien. Bueno, vete tú allí, Angie, como una turista. Llévete también a Freddy si quieres. Dobrze, to Angie, idź teraz do tego miejsca niczym turystka. Jak chcesz, możesz też zabrać Frediego. No, no, no. También venimos Evelina y yo. Nie, Ewelina i ja również idziemy. Bien, nos estamos pegando un viaje de team y estamos los 4 en la isla de Pascua. Więc robimy sobie podróż niczym team i z całą czwórką jesteśmy na Wyspie Wielkanocnej. Muy bien. Estamos ahí, cerca de las estatuas. Bardzo dobrze. Jesteśmy tam, blisko posągów. ¿Cómo te sientes, Angie? Jak się czujesz, Angie? Como si no sintiera
como el suelo a mis pies, como flotando y esto me da un poco de nerviosismo. Tak jakbym nie odczuwała ziemi pod stopami, jakbym się unosiła i to sprawia, że jestem troszkę nerwowa. Bien, ¿y cómo ves a Freddy? Dobrze, a jak widzisz Frediego? Como si tuviera sus ojos un poco blancos, mirando como al cielo y como si estuviera tatareando, o sea, como sin Tartado. hablar, pero es. Ajá, tartamudeando. mm, ujú. Widzę, że ma takie białe oczy, jakby patrzył do góry w niebo i widzę, że tak jakby się jąkał, mówi, ale nie wychodzą słowa. ¿Y cómo ves a Evelina? A jak widzisz Ewelinę? Como si conectara con una corriente de viento y estuviera intentando imitarla. Y se ríe un poco nerviosa, pero está contenta. Jakby łączyła się ze strumieniem wiatru i próbowała go naśladować i śmieje się troszkę nerwowo, ale jest zadowolona. Oh, también está Francesca, ¿cómo la ves? I też jest Franceska, jak ją widzisz? Como tumbada en la tierra, poniendo su cara sobre la tierra, así como intentando oler y sentir con las palmas de sus manos. Leży na ziemi, tak jakby wciskała twarz w ziemię, bo stara się poczuć zapach i poczuć ziemię pod dłońmi. Bueno, ¿y qué está haciendo aquí el otro hombre, Calo? I co robi tamten drugi facet, Kalo? También estás como contento porque es como mucha energía, pero a ti es como si te ardiera, como si tuvieras que brincar porque te arde. Również ci się podoba i dla ciebie tak jakby to było bardzo dużo energii, jakby troszkę cię paliła i musisz przez to podskakiwać. Bueno, ¿puedo canalizar tu parte subliminal, Evelina? Taksi? Vamos? Czy mogę przepuścić twoją część subtelną, Ewelina? Tak. Muy bien. Déjame con la parte subliminal de Evelina, Angie. Bardzo dobrze. To Angie, zostaw mnie z częścią subtelną Eweliny. Evelina, te voy a llamar Eve. Ewelina, będę cię nazywał Ewę. Tú llámame como quieres llamarme. Nazywaj mnie jak tylko chcesz. Sí, te puedo llamar también. Bien, nada. ¿Cómo te sientes? Jak się czujesz? Como hace muchos años, siglos no podía sentir mi cuerpo. Tak jak od wielu lat nie byłam w stanie odczuwać mojego ciała. Como si el viento y yo fuéramos uno como siempre lo hemos sido. Tak jakbym ja i wiatr, jakbyśmy byli jednością, tak jak zawsze byliśmy. Ok. ¿Cómo ves a los demás, a Angie, Freddy, Francesca, Calo? A jak widzisz całą resztę? Angie, Frediego, Francesca, Calo? Bonitos, todos los veo bonitos, los veo bonitos. Piękni, wszyscy jesteście piękni, widzę was pięknych. Muy bien, te dejo disfrutar. Bardzo dobrze, to pozwalam ci się tym cieszyć. Déjame con Calo. Zostaw mnie z Kalą. Calo. Ay, no. Oj nie, ¿Por qué te ríes? dlaczego się śmiejesz? Eso es mucha corriente que sube por los pies. Pero ya me estoy adaptando, ya. Ay, To jest ogromny taki prąd, który przepływa pod stopami, ale już się do tego adaptuje. ya. Już. Bueno, Calo, aparte de lo que sientes, ¿qué estás viendo? Kalo, a poza tym, co czujesz, co widzisz? Como si nada existiera alrededor y solo yo estuviera aquí en el centro viendo el cielo, las estrellas, el universo, todo cerca, muy cerca. Ay, Tak jakby nic dookoła nie istniało, byłem tylko ja i jakbym obserwował niebo, obserwował gwiazdy, to wszystko. Vale, ahora si todos están de acuerdo, si todo el team está de acuerdo, voy a canalizar el team, la identidad, la conciencia team, toda junta. To teraz, jeśli wszyscy się na to zgodzą, zróbmy channeling całego teamu, takiej całej świadomości zjednoczonej teamu. Déjame con el team. Zostaw mnie z teamem. Hey, team, Cześć team. ¿qué tal? Jak tam? es perfección. To perfekcja. Bueno, tienes ahora mismo 3 partes femeniles y 2 masculinas. Teraz w tobie są 3 części żeńskie i 2 męskie. No hay diferencia porque somos uno en el todo,
uno en la nada, uno en la luz, uno en la oscuridad. To nie ma znaczenia, bo jesteśmy jednością. Jednością we wszystkim, jednością w niczym, jednością w świetle, jednością w ciemności. Bueno, eso de sentirse uno ya me ha pasado en México, To poczucie jedności, ja też tego doświadczyłem w Meksyku. pero lo que más se me hace sentido es que entiendes todo, lo sabes todo, pero tú eres tú. Ale to, co wtedy zrozumiałem, poczułem, to, że wiesz wszystko, czujesz wszystko, ale pozostajesz sobą. No dejas de serlo porque somos partes, pero sin separarnos. Nie przestajesz tym być, bo jesteśmy częściami, ale nie jesteśmy oddzieleni. Bueno, lo mismo. Es que el lenguaje es muy programático y confunde. Czyli tak naprawdę to jest to samo. Po prostu język jest taki bardzo programujący, tak to wygląda. Bueno, Tim, observa si hay algo que puedes aprovechar de esa experiencia, de este lugar, para el trabajo de hipnosis regresiva que hacemos. Tim, to w takim razie sprawdź, czy z tego doświadczenia możesz zaczerpnąć coś, co możesz wykorzystać w pracy z hipnozą regresyjną. Todos los que llegan a nosotros no nos necesitan. Wszyscy, którzy do nas przychodzą, nie potrzebują nas. Todos los que llegan a nosotros no los necesitamos. I my też nie potrzebujemy tych wszystkich, którzy do nas przychodzą. Solo es un encuentro planeado To po prostu jest zaplanowane spotkanie. para que en diferentes puntos de la Tierra recuerden y recordemos. Po to, by w określonych miejscach na Ziemi sobie przypomnieli, żebyśmy my sobie przypomnieli. Equilibrio, Równowaga, universo, wszechświat, unidad. jedność. Todos bajo una misma especie. Wszystko w tym samym gatunku. Muy bien. Y obsérvate, Tim, cómo has trabajado hasta ahora y cómo vas a trabajar en el futuro. Dime cómo te ves. Dobrze, Tim, to teraz przyjrzyj się, jak pracowałeś do tej pory i jak będziesz pracował od teraz. Co widzisz? Naciente, estancado, en movimiento, quebrado, reconstruido. Rodzi się w ruchu, złamany, rekonstruujący się. En Ok. sintonía terrestre, W takiej ziemskiej synchronii. expandiéndose como el agua en la tierra. Rozszerzając się niczym woda na ziemi. Ok, la parte inicial, la creación, vale, la entiendo. ¿La segunda cuál era? Dobrze, pierwszą część, powstanie, rozumiem. Druga część to co to było? En crecimiento, Wzrost. Crecimiento, entonces más idiomas, etcétera. ¿Y la tercera? Czyli więcej języków. Trzecia część? estancado. Takie z zatrzymaniem. Ok, estancado. Dime exactamente a qué periodo corresponde y por qué. Zatrzymanie. Powiedz mi, jakiemu przedziałowi czasowemu odpowiada i dlaczego? Raíces oscuras, creando sus universos para extraer la sustancia. Ciemne korzenie tworzące swoje własne wszechświaty po to, żeby wyciągnąć substancję. Alianzas innecesarias, contaminando la intención del creador. Niepotrzebne sojusze zanieczyszczające intencje twórcy. Y entonces, ¿por qué el creador hizo esas alianzas? I dlaczego twórca zawarł te sojusze? Porque le dan movimiento a la creación. Bo nadawały ruch tej kreacji. Vale, y después del estancamiento, ¿qué pasa? I po tym zatrzymaniu, co się dalej dzieje? Quebrantado. Złamanie. Quebrantado, o sea, explica, describe. Złamanie, czyli wyjaśnij mi. La estructura se rompe, Struktura się łamie. se desagregan las mentes Dołączają umysły. y purifica las intenciones. I trzeba tak oczyścić intencje. Las máscaras se caen Maski opadają. y el miedo surge. I pojawia się strach. ¿Dónde surge el miedo? I gdzie pojawia się strach? En quienes se desagregan. W tych, którzy są dołączeni. ¿Y por qué? Dlaczego? Porque la estructura se rompe. Bo struktura się łamie. Bueno, si ya no son parte de la estructura, ¿qué les interesa? A ci, którzy nie są częścią tej struktury, co ich to obchodzi? Somos uno y siempre seremos uno. Jesteśmy jednością, zawsze będziemy jednością. Pero el reconocimiento de cada uno se hace amplio. Ale takie rozpoznanie każdego z nas się poszerza. Y es como las aves deben volar, I tak jak już wiesz, należy latać. pero sus huellas no se borran. Ale ślady po nich nie zanikają. Bien, ¿y la última fase? I ostatnia faza? La expansión.
rozszerzenie. Observa la expansión y descríbela. To przyjrzyj się rozszerzeniu i opisz je. El creador se vuelve uno, Twórca staje się jednym a las propias. ze swoimi rzeczami. Tierra limpia, Czysta ziemia. ¿Y cómo ves el trabajo entonces? I jak widzisz teraz pracę? llegando hasta el rincón más profundo de la tierra como el agua que nutre la tierra. Dociera do najgłębszych zakamarków ziemi, niczym woda, która odżywia ziemię. Un solo curso, Jeden kurs una sola fuerza. i jedna siła. ¿Y ahora en qué fase estamos? I obecnie w jakiej fazie jesteśmy? Se están creando las corrientes del agua Powstają prądy wodne y seguirá limpiando. i dalej będzie się oczyszczać. Ok. Ahora observa bien metafóricamente, morfológicamente el team. ¿Con qué figura lo ves? Dobrze, to teraz przyjrzyj się metaforycznie, morfologicznie całemu teamowi. Jakie figury widzisz? Déjame con Angie. Zostaw mnie z Angie. Desconecta Angie. Desconecta Angie. Desconecta. Rozłącz Muy się. bien. Angie, ¿cómo te sentías cuando canalizabas el team ahí en la isla de Pascua? Angie, jak się czułaś, kiedy przepuszczałaś team tam na Wyspie Wielkanocnej? Se ha caído. Creo ¿Angie? que sí. Sí, se ha caído. Mhm. Angie się zawiesiła. Vamos a esperar un poco. Poczekamy chwilkę. Pongo la grabación en pausa. Pongo la grabación en pausa. Zapauzuję nagrywanie. ¿Me escuchan? Sí, pues, ¿qué ha pasado, Angie? No sé. Yo los seguía escuchando a ustedes mientras Ah. hablaban. Ok. Cierra los ojos y dime si esta caída de conexión tiene que ver con la sesión. Zamknij oczy i zobacz, czy to zerwanie połączenia jest związane z sesją. Pero no con el tema, sino con lo que yo estaba sintiendo. Ale nie z samym tematem, tylko z tym, co ja czułam. Vale, entonces, ¿qué estabas sintiendo? Co czułaś? Como si me hinchara, como si me volviera muy gorda en las manos, pies, boca, cabeza. Jakbym puchła, jakbym stawała się coraz grubsza w dłoniach, w stopach, w ustach. ¿Y por qué te sentías así? I dlaczego tak się czułaś? Como si la energía de lo que estábamos hablando comenzara a llenarme y a inflarme. Una sensación muy extraña. Tak jakby energia tego, o czym rozmawialiśmy, zaczynała mnie wypełniać i rozszerzać. To było bardzo dziwne uczucie. Vale. Ahora, observa una estatua, una cualquiera. To teraz przyjrzyj się jednemu posągowi dowolnemu. ¿La tienes? Ujú. Masz go? Déjame con Sí. ella. Zostaw mnie z nim. O la estatua. Cześć posągu. Hola. Cześć. Te veo, te escucho, te siento. Widzę cię, słyszę cię, czuję cię. ¿Qué tal todo? Jak leci? Soy Carlos. Ja jestem Kalo. ¿Y tú? A ty? No tengo nombre. Nie mam imienia. ¿Cuánto tiempo llevas aquí? Od jak dawna tu jesteś? Yo no llevo, yo estoy. Ja nie jestem od, ja jestem. Antes de que la tierra se dividiera. Zanim była ziemia. O sea, la Tierra se ha dividido. ¿Cuándo? Zanim ziemia się podzieliła? Kiedy? Cuando era solo una masa y comenzó a ser simplemente muchas. Gdy była po prostu masą i potem zaczęła stawać się wieloma. ¿A ti qué te ha dibujado esta cara en la piedra? Kto wyrzeźbił twoją twarz w kamieniu? La mente de los humanos. Ludzki umysł.
Y si yo quisiera hacerlo con mi mente, lo podría hacer. A gdybym ja chciał to zrobić moim umysłem, mógłbym to zrobić? No, ya no. Nie, już nie. Entonces, ¿por qué antes sí y ahora no? To dlaczego wcześniej tak, a teraz nie? Porque antes eran uno, como la tierra, Bo wcześniej byliście jednością, tak jak Ziemia. ¿Y qué y ha ahora no pasado? lo son. Ujú. Teraz nie jesteście. ¿Y ahora qué ha pasado? Co się stało? Sembraron en sus corazones odio, celos, miedo, rencor. W waszych sercach zostały zasiane zazdrość, złość, strach. ¿Y tú qué haces ahí empalado como un guardián del mar? A co ty tam robisz, stojąc niczym strażnik morza? Tú me ves empalado, pero no lo estoy. Ty mnie tak widzisz, ale ja taki nie jestem. Mientras la tierra exista, aquí estaremos como uno. Dopóki Ziemia będzie istnieć, my tutaj będziemy jako jedność. Pues dejar con Angie. Zostaw mnie z Angie. Angie desconecta. Bueno, Angie, observa si ahí en esa isla, observa esa isla en el momento donde no había piedras con cara. Angie, przyjrzyj się tej wyspie wtedy, kiedy nie było na niej tych posągów z twarzami. Bien, pues dime al final cómo llegan esas piedras, esas estatuas ahí, qué está pasando rápidamente. I opowiedz mi, co się dzieje, jak te posągi tam docierają, króciutko. Yo veo que es como si no hubiera nadie ni nada. Widzę tak, jakby nie było nikogo ani niczego. Y los humanos que llegan allí no es que nacen, simplemente es como si llegaran, como si aterrizaran. I ludzie, którzy tam docierają, to nie jest tak, że oni się tam rodzą, tak jakby oni tam docierali, lądowali tam. Veo como si tuvieran una especie de ritual como grupal, pero aunque se ven muchos, tú lo sientes como uno. I widzę grupowy rytuał i mimo iż jest wielu uczestników, odczuciowo jest tak, jakby byli jednością. Y Y nace la primera, que es como el centro. I rodzi się pierwszy posąg, ten w środku. no sé qué significa que aparece de la nada. Rodzi się, co to znaczy? Pojawia się z niczego? Como si brotara de la tierra, como si brotara como una planta, así. Tak jakby trysnął z ziemi niczym roślina. Pero mucho tiempo, no es que es de la noche a la mañana. Ale to zajęło dużo czasu. To nie jest tak, że z dnia na dzień się pojawiło. ¿Y estas caras, de dónde han cogido la forma de la cara? A te twarze, skąd wzięli formy tych twarzy? Siento que es como si fueran como características, como, por ejemplo, ahorita que vimos al grupo, cada uno con una característica. Czuję, że to są cechy charakterystyczne. Tak jak wcześniej widzieliśmy grupę, każdy ma swój charakter. Ok, pues esto me hace pensar a algunos lugares en el mundo que además yo he visitado personalmente, donde hay dos rocas, que una se parece a una vagina y otra a un pene perfectamente. Dime entonces ahí por qué esta forma, de dónde viene. I to sprawia, że przychodzą mi do głowy miejsca na Ziemi, niektóre z nich nawet osobiście odwiedziłem, gdzie są dwa kamienie. Jeden z nich przypomina waginę, drugi penisa. Powiedz mi, o co w tym chodzi? Y os digo, una de estas, para quien lo quiera saber, está en Palma de Mallorca, España, y otra forma de pene lo vi en México, en Tulum. Sí. I jedno z nich widziałem na Palma de Mallorca w Hiszpanii, a drugie w Meksyku, w Tulum. Yo siento que es como una conexión con la energía del planeta. Es como si se tradujera en un lenguaje, como en una expresión. Czuję, że jakby to była ekspresja samej planety, jakby to było tłumaczone na jej język, jej ekspresję. Como una Observa, comunicación entre sí. ellos y la tierra. Ujú. Niczym komunikacja między nimi i Ziemią. Observa cómo se han formado estas rocas, una forma de miembro masculino y la otra forma de vagina. Exactamente dos formas, perfectamente. Estas. Przyjrzyj się, w jaki sposób powstały te formy. Jedna w formie członka męskiego, druga w formie waginy. Idealnie odwzorowane. Lo primero que sentí fue la dualidad, como que es la manifestación de eso, del hombre a la mujer o lo femenino y lo masculino.
Pierwsze, co odczułam, to dualność, tak jakby to była manifestacja tego. Mężczyzna, kobieta, to co męskie, to co żeńskie. Pero de eso que tú dices es como si yo sintiera que son sobrepuestas, más no brotan como las otras que sí veo. Ale tutaj odczuwam, że to, o czym mówisz, zostało nałożone, nie wytrysnęło z samej ziemi, tak jak te wcześniejsze. ¿Y quién la ha sobrepuesta entonces? To kto je tam położył? Pues en el uno, o sea, en la que tiene, lo que tú dices que es una forma de vagina, veo como humanos, pero no como nosotros, como más grandes. W jednym z nich, to o czym mówisz, to co przypomina waginę, widzę ludzi, ale to nie są ludzie tacy jak my, są więksi. Y el otro sí lo veo como si fueran como reptiloides, pero como piel como más oscura, como que vieras un hombre de piel negra, pero no es un hombre. A w tym drugim miejscu, tak jakby to były reptiloidy o takiej bardzo ciemnej skórze, tak jakby widziało się ciemnego człowieka, ale to nie jest człowiek. Bueno, el otro vi un pene como perforando el techo de una gruta, como penetrando. ¿Esto? I też w jeszcze innym miejscu widziałem coś przypominającego penis, penetrujące sklepienie groty. Jak to widzisz? Pues es que yo lo veo así como si fuera una especie de falo, pero no tan largo, más ancho que largo. Widzę to w ten sposób, jakby to był członek, ale nie jest aż tak wysoki, jakby był szerszy, bardziej szeroki niż wysoki. Ok, ahora dime si hay algún tipo de similaridad o similitud entre las estatuas de la isla de Pascua y las pirámides, por ejemplo, las de Egipto. Powiedz mi, czy widzisz jakieś podobieństwa pomiędzy tymi posągami z Wyspy Wielkanocnej a piramidami, na przykład tymi w Egipcie? Mm, Siento que tienen objetivos no tan físicos, más energéticos. Czuję, że mają określone cele, nie tyle fizyczne, co bardziej energetyczne. Y Pero mientras lo de la isla siento que es como conectar, lo otro siento que es diferente, que es desconectar. Natomiast tak jak na tamtej wyspie czułam, że celem jest łączenie, tych drugich czuję, że celem jest rozłączenie. ¿Y por qué estas estatuas se crearon en la isla de Pascua en el Océano Pacífico y no en otro lugar? I dlaczego te posągi powstały na wyspie, konkretnie na Oceanie Spokojnym, a nie w jakimkolwiek innym miejscu? Veo como una corriente de energía, como si viniera de adentro y se recorre, o más bien se expande hacia ese territorio. Widzę prąd energetyczny, który płynie od wewnątrz i rozprzestrzenia się po tym terytorium. Como si no tuviera como incidencia o influencia de nada más. I tak jakby nie był powiązany i nie wpływał na nic innego. ¿Hay muchos turistas en esta isla? Jest dużo turystów na tej wyspie? Pues la verdad no siento mucho, como si fuera algo como muy eventual o restringido es lo que siento. Szczerze mówiąc, nie czuję, żeby ich było dużo. Czuję tak, jakby były jakieś ograniczenia wstępu. Ok, entonces no hay nadie ahí, no vive nadie, ¿correcto? Czyli tam nikogo nie ma, nikt tam nie żyje, zgadza się? Yo siento que no, Czuję, że nie. como que sí percibo como vienen y van, pero no es como la multitud todo el tiempo en ese lugar. To znaczy czuję, że przychodzą i odchodzą, ale to nie są tłumy, to nie jest tak, że cały czas ktoś tam jest. Ok, pues nada, por ahora, Angie, dime si te viene de decir algo, lo que sea. Angie, powiedz mi, czy przychodzi ci coś jeszcze do powiedzenia? Siento que lugar como este no es uno, o sea, siento que son muchos en diferentes partes del planeta. Czuję, że to miejsce nie jest jedyne, że jest wiele innych miejsc, takich jak to, w różnych miejscach na planecie. Y que lo que sentimos cada uno, por ejemplo, Freddy, tú, Evelina, Francesca y yo, como que es como si sacara o eliminara una piel de cada uno, como forzándola a salir o a desvanecerse. I czuję, że to, co my wszyscy odczuwaliśmy, czyli Freddy, ty, Ewelina, Francesca i ja, sprawiało, że
coś z nas, jakaś nasza skóra została zdejmowana i znikała. Ok, pues ahora desconecta Angie total de todo y todos. Perfecto. El cuerpo ahora empieza a despertar. Lo sientes más ligero, más fuerte. Y tú sientes esta sensación maravillosa final de sesión placentera de serenidad y felicidad. Abre los ojos. Muy bien. Bardzo dobrze. La verdad que se podrían hacer muchísimas más preguntas, pero si uno las tiene ya preparadas, mejor. Można by zadać o wiele więcej pytań, natomiast lepiej byłoby je wcześniej przygotować. Ok. Se podría explorar bajo tierra, por ejemplo. Ujú. Na przykład byłoby zbadać to, co jest pod ziemią. Ya, pero bueno, dentro de poco tengo una sesión, nada. Gracias, Angie. Gracias, Evelina. Dziękujemy, gracias. A ustedes. A la próxima. Chao. I widzimy się następnym razem. Cześć. Chao. Buenos días. Dzień dobry. Bienvenidos a este primer vídeo de Disclosure en español y polaco. Bardzo Was serdecznie witamy na tym nowym wideo, które będzie w języku hiszpańskim i polskim na kanale Disclosures. Vamos a producir mucho más vídeos en futuro como estos vídeos informativos. W przyszłości stworzymy dużo więcej takich wideo, które będą Was informowały o różnych rzeczach. Porque estamos notando que cuanto más se va divulgando este trabajo, estas hipnosis por internet, también cuanto más mala información se está difundiendo. A to dlatego, że zauważyliśmy, że im więcej wstawiamy sesji z naszymi hipnozami, tym więcej jakby informacji sprzecznych zaczyna się rozprzestrzeniać. Y entonces hoy vamos a hablar de las sesiones investigativas. Więc dzisiaj będziemy mówić o sesjach badawczych. Porque estoy viendo que hay personas que a lo mejor se dedican a una sesión con una persona, se van a algún lugar, preguntan algo y lo poco de información que pueden extraer de una sesión se lo creen como si fuera oro, completamente puro oro. Bo zauważyłem, że są takie sesje i takie osoby, które robią jedną sesję z jedną osobą na dany temat i kiedy wychodzi tam jakaś informacja, to jest ona odbierana jakby to było rzeczywiście coś niesamowicie wiarygodnego, jakby to było czyste złoto. Yo os digo que la sesión así dicha investigativa no existe. Ja chciałbym Wam powiedzieć, że sesja badawcza tak naprawdę nie istnieje. Entonces podríais como preguntar, entonces cuando haces una sesión a un cliente y preguntas cosas, ¿por qué preguntas? Więc mógłbyś mi zadać pytanie, więc skoro robisz jakąś sesję z jakąś osobą i zadajesz jej pytania, to właściwie po co je w ogóle zadajesz? Sí, sabemos que la información en hipnosis está muy, pero de verdad muy contaminada. My bardzo dobrze wiemy, że informacja, która wychodzi podczas hipnozy jest niezwykle, ale to niezwykle zanieczyszczona. Y esa información, así como sale de la hipnosis, no podemos tomarla como conocimiento, como investigación. Więc takiej informacji, która wychodzi podczas sesji hipnozy, nie bierzemy nigdy jako takiej informacji, która jest rzeczywiście bardzo prawdziwa, zgodna z prawdą i oczywista. En el caso de sesiones a clientes, la información que sacamos nos sirve por otro objetivo. El objetivo es llegar a la causa de su problema y trabajar. Te informacje, które uzyskujemy podczas sesji dla klientów, służą nam zupełnie do czegoś innego. Celem jest to, żeby znaleźć przyczynę i pracować nad nią. Pero ¿qué significa que la información está contaminada? ¿Cuánto está contaminada y por qué? Ale co to właściwie oznacza informacja zanieczyszczona? Kiedy jest zanieczyszczona i dlaczego jest zanieczyszczona?
Hay que saber que cuando nosotros pedimos una información y nos llega a través de una persona en hipnosis, esta información sale de una fuente, para así decirlo, y atraviesa muchas dimensiones, muchas densidades. Kiedy prosimy o jakąś informację podczas sesji, to ta informacja, powiedzmy to w ten sposób, pochodzi z jakiegoś źródła, ale w międzyczasie przechodzi przez wiele gęstości i wiele wymiarów. Y también pasa por conciencias, por inteligencias. Esa información viene atrapada en el éter por varios seres. Ale ta informacja przechodzi też przez wiele umysłów, wiele świadomości, istnieje w eterze i może być przechwycona również przez wiele bytów. Estos seres, estas inteligencias, pueden voluntariamente o involuntariamente distorsionarla. I te byty, te istoty lub świadomości mogą ją zniekształcić świadomie lub nieświadomie. Y además, la persona que está en hipnosis tiene sus creencias, su mentalidad, sus perspectivas, sus opiniones. Esta estructura mental contamina también esta información. A co więcej, osoba, która jest w stanie hipnozy, ma swoje własne przekonania, swoje własne wartości i wierzenia, swoją własną mentalność i przez tą właśnie strukturę całą mentalną również może dojść do jeszcze kolejnego zanieczyszczenia. Y además, si nosotros queremos investigar, por ejemplo, una persona o un ser que no tiene ninguna conexión con el ambiente hipnótico donde estamos trabajando, esta persona puede no autorizar la salida de informaciones de sí mismo. A co więcej, jeśli połączymy się z jakąś istotą, która absolutnie nie należy do tego środowiska hipnotycznego, w którym pracujemy, taka istota może nie zgodzić się na przekazanie informacji. Si hay interacción, si hay interferencias entre un ser y otro, es posible que circule información por las conexiones, por los pactos. Jeśli jest jakaś interferencja między dwoma istotami, to wtedy dzięki tym paktom, albo przez te pakty, przez to połączenie, które istnieje, rzeczywiście wychodzą informacje. Pero si en aquella sesión en concreto ese ser o esa persona se va a cuestionar y no hay ninguna conexión, es muy improbable que llegue una información autorizada. Ale jeśli zdarzy się tak, że łączymy się z istotą, która nie ma z tym nic wspólnego, to jest bardzo mało prawdopodobne, że dostaniemy jakąś informację. Entonces, imaginemos que queremos investigar sobre un personaje famoso de la historia. No, na przykład wyobraźmy sobie, że chcielibyśmy otrzymać informację o jakiejś osobie niezwykle znanej, historycznej. Si no tenemos de alguna manera alguna conexión con los elementos del ambiente hipnótico y esta persona, aunque no esté conectada, no autoriza esta información, pues no llega. Więc jeśli wyobrazimy sobie, że ta osoba nie jest w żaden sposób połączona z tym środowiskiem hipnotycznym, w którym pracujemy, może się tak zdarzyć, że absolutnie nie zezwoli na żadne przekazywanie informacji na swój temat. Y cuando pasa esto, hay siempre o casi siempre alguna entidad que se aprovecha de la situación. I kiedy to się dzieje, zazwyczaj pojawia się jakiś byt, który wykorzystuje tę sytuację. Se puede presentar con la supuesta identidad de la persona o del ser que estamos buscando, o puede de todas formas modificar o inventar una información por su cuenta, por su personal ventaja. Może zrobić dwie rzeczy. Albo zidentyfikować się z osobą, o której chcemy zrobić tę sesję, przyjąć jej tożsamość, albo zmienić informacje, które chcielibyśmy otrzymać, tak aby to działało na jej korzyść. Nosotros en sesión a clientes podemos trabajar porque el cliente nos autoriza a trabajar en su sesión. Podczas sesji dla klientów możemy pracować nad takimi informacjami, bo otrzymujemy zgodę na informacje właśnie dzięki temu klientowi. Y podemos trabajar
con sus seres queridos, por ejemplo, o con los seres que interfieren con ella, propio porque hay estas conexiones. I możemy pracować na przykład z istotami, które kocha ta dana osoba lub z bytami, które w nią ingerują właśnie przez to połączenie, które tam istnieje. Entonces, hay una gran diferencia entre la sesión a un cliente para solucionar sus problemas y hacer sesiones para investigar. Dlatego istnieje taka duża różnica między sesjami, które robimy dla klientów, aby rozwiązać ich problemy, i między sesjami takimi poszukiwawczymi, Por badawczymi. eso, por eso digo que no existe una sesión investigativa. I dlatego właśnie Wam mówię, że nie istnieje coś takiego jak sesja badawcza. Lo que existe es un protocolo de sesiones de investigación. To, co istnieje, to pewien protokół sesji badawczych. Hay que seguir un protocolo y hay que ejecutar una serie de sesiones y con personas diferentes. Więc trzeba zawsze śledzić ten sam protokół, a jednocześnie wykonać wiele sesji z różnymi osobami. El protocolo tiene que ser único, unívoco, porque hay que preguntar en un tema las mismas preguntas para ir en la misma dirección. Ten protokół powinien być zawsze taki sam, ponieważ należy zadawać takie same pytania, tak aby iść zawsze w tym samym kierunku. Cuanto más está restringido ese espacio de investigación, cuanto más podemos tener más probabilidad de tener buena información. Im bardziej zawężamy obszar naszych poszukiwań, tym bardziej prawdopodobne będzie, że otrzymamy dobre informacje. Sí, podemos también aumentar ese espacio, pero tenemos que aumentar proporcionalmente el número de sesiones por hacer. Możemy oczywiście rozszerzyć ten obszar, ale wtedy będziemy zmuszeni również rozszerzyć ilość tych sesji. Luego, cuando tenemos una grande serie de sesiones, pero estamos hablando de centenas o hasta de millares de sesiones, I wtedy mówimy o olbrzymiej liczbie sesji, od setki po tysiące. tenemos que recoger toda aquella información que es común a todas o a casi todas estas sesiones hechas. I wtedy musimy pozbierać te informacje, które są wspólne dla wszystkich bądź prawie wszystkich tych sesji. Esta información común vais a ver que es un porcentaje muy pequeño con respecto a la totalidad de la información. I zobaczycie, że ta informacja wspólna będzie naprawdę niewielkim odsetkiem tych informacji, które się tam pojawią. Son pepitas de oro. To są takie malutkie ziarenka. Es como si nosotros vamos a un río, vamos a coger este filtro, vamos a coger muchísima arena para recoger solo muy pocas pepitillas de oro. I można to przyrównać do poszukiwania złota, kiedy filtruje się dno rzeki, zbiera się mnóstwo piasku, a na koniec pojawiają się maleńkie ziarenka złota. Esa sí que es información de oro. I to jest właśnie ta informacja złota. Si hoy podemos decir que hay seres que interfieren bastante con el ser humano y que tienen formas de animales reptiles o de animales a forma de insectos, etcétera, es porque todo esto sale desde que se empezaron las sesiones de hipnosis y hay muchísimas, millares y millares con esta información común. I jeśli dzisiaj możemy powiedzieć, że są ingerencje, które przybierają formy albo reptilii, albo jakichś insektów, to dlatego, że takie informacje wychodzą od początku naszych sesji hipnotycznych i są wspólne i jest ich tysiące. Pero si yo digo que en la ciudad de Nueva York en el 1452, en aquel punto, había una casa que vivía un viejo que se llamaba Tom, pues solo en aquella sesión ha salido y cuanto más contaminada puede ser, no lo va a saber nadie. Ale jeśli chciałabym powiedzieć, przekazać taką informację, że w Nowym Jorku w 1452 roku stał taki a taki dom, w którym mieszkał taki a taki starszy pan o imieniu Tom, to nie mam pojęcia, jak bardzo zanieczyszczona będzie ta informacja. Así entonces se hace investigación. Es un trabajo muy largo, muy duro y tiene que ser hecho
con un protocolo riguroso y severo. A więc właśnie w taki sposób należy robić sesje badawcze. Jest to proces bardzo długi, ciężki i który wymaga bardzo restrykcyjnego protokołu. Y entonces, por esto que nosotros ya vamos a empezar a hacer ciclos de investigación. I właśnie dlatego zaczniemy teraz robić takie cykle badawcze. La estructura del team, que cada vez va creciendo siempre más, y el número de clientes que cada día contactan con nosotros, nos permiten organizar estos ciclos de investigación. I ponieważ struktura naszego zespołu cały czas się powiększa, a także liczba klientów, którzy kontaktują się z nami każdego dnia, te czynniki pozwalają nam na to, żebyśmy zrobili taki cykl badawczy. Creo que ya he dicho todo, o casi todo. Cualquier pregunta podéis escribirla en los comentarios del vídeo o donde sea publicado el vídeo. Myślę, że powiedziałem wszystko, bądź prawie wszystko, a jeśli macie jakieś pytania, to proszę zadajcie je pod tym wideo. Gracias por vuestra atención. Dziękujemy za Waszą uwagę. Y gracias a ti, Milena. Gracias a ti, Kalo. Dziękujemy. Chao. Ciao.